Bilive avait du temps. Elle était née plus vite que les autres, plus simple que les autres, comme pas fini d'en haut. Ma foi, ton cœur l'est quant à lui plutôt bien formé, lui disaient souvent les sœurs, sans que Bilive sache bien d'ailleurs si l'on parlait de ses seins ou bien de cette chose sans forme qu'est l'amour, dont elle avait remarqué on faisait souvent siéger l'origine dans le bel organe infatigable du cœur, et qui battait dedans fort comme sur les tables, les petites ailes transparentes des mouches noires. Bilive aimait s'asseoir sur le quai du port et depuis le quai, regarder passer les camions dans le ciel, sur le pont. De beaux papillons blancs avec de grandes élytres bleues de chaque côté. Bilive choisissait un camion et le fixait tout du long du pont. Les nuages peuvent marcher dans tous les sens, mais les camions glissent tout droit, tendus comme des enfants qui dessinent ou écrivent, dans le lointain, silencieux comme sont les mains des mimes. Bilive jouait quelquefois à prendre une fourmi sur l'index et incliner son doigt de façon à ce que camion et fourmi soient alignés et que tous deux alors avancent et presque se suivent. La fourmi noire, énorme, devant elle, très réelle, et le lointain camion discret comme ses armes qui, Bilive le sait, tue, sans faire plus de bruit qu'un petit hoquet d'enfant. En le fixant longtemps, le pont finissait par tout à fait s'effacer, et Bilive ne distinguait plus que les camions qui volaient dans le ciel. C'était comme se percer le doigt pour faire jaillir une petite goutte de sang et la faire couler sur le Christ du beau crucifix dans la chapelle, la regarder descendre depuis la couronne d'épines du crâne jusqu'au métatarsien. Ça avait été le changement, sismique comme dans le civil, passer du franc à l'euro. Presque un alexandrin. Ne nous laisse pas entrer en tentation. Ne nous soumets pas à la tentation. 10. Elles en avaient parlé avant, certaines d'accord, d'autres carrément réticentes, d'autres enfin qui, plus indifférentes, vraiment en pensaient rien. Les choses sont, et parmi toutes les choses qui peuvent, certaines arrivent ici, qui se déploient, et que plus ou moins dans un sens ou dans l'autre, on accompagne. Même les guerres devaient bien arriver si elles viennent jusqu'ici bas. Si la guerre descend ici bas, c'est qu'elle doit bien. Comme longtemps roule une vague depuis le lointain immense de la mer, là où la mer est seule comme une forêt. Et la vague en fin de course, dans sa forme encore de vague, la vague tardive vient butiner les orteils plantés debout des petits soldats de plomb, entre pelle et seau, insouciants de la guerre et de la tête noire de la mer. Un curé était venu leur expliquer. Comme dans le civil, on attend toujours tout des hommes. Elles avaient souri, elles l'avaient laissé dire. Si c'était que lui, mais qu'on touche à la pierre et il faut renverser la montagne. Ça s'était passé la petite réunion dans la salle ronde, celle aux vitres immenses d'où voir les mâts. La tentation peut pas venir d'en haut. La tentation doit surgir des humains, demeurer un choix d'humain auquel le Seigneur peut seulement faire barrage. C'était presque l'enfance, des leçons voix passive et voix active de ramasser et renverser la phrase, comme les enfants saisissant de doigts un criquet sur le mur et le retournent. Il y avait eu une première fois, les laudes et le Notre Père à voix haute. Chacune quand même s'était entraînée avant. Ça bousculait un peu la langue, si la langue est un des indices vivants audibles de l'âme. Pas exactement le même nombre de syllabes, comme avec les euros, et doucement s'accommoder, compter sur ses doigts trempés dans le porte-monnaie ou sortir les pièces sur le tapis noir des caisses de supermarché, transbahuter d'une devise, presque d'une langue à l'autre, des francs à la monnaie neuve. Elles avaient trébuché une ou deux fois. Les regards échangés et les sourires complices ou réprobateurs, comme des choristes d'un demi-ton se trompent et aussitôt s'épient, sans que personne parmi l'assemblée ait d'ailleurs remarqué la bévue. Les fils électriques passaient par-dessus le clocher. De grands jetés caoutchouteux et noirs, où parfois venaient méditer, en rang, les tourterelles. Si l'une s'envolait, le fil tremblotait, comme un visage qui commence à pleurer. Sous la crypte et le sanctuaire devant lequel régulièrement elle venait se recueillir, couraient de grands tuyaux pour l'eau,
et depuis peu, doublant cette plomberie, les câbles Internet. On distinguait depuis la colline de la petite abbaye le port. Un port de village, là où s'entame la mer, un port modeste comme un soulier, pas les grands ports des villégiatures du sud, les marinas immenses à longer l'eau et les coques rutilantes qui bétonnent l'eau et on dirait la mer, un parking d'aéroport. Non, un petit port qui, consignant, se cantonne à ses amarrages, comme âne ou chèvre à son piquet. Believe vivait ici. Believe était belle, mais d'abord, surtout, Believe était simple. On l'avait appelée Believe, B-E-L-I-V-E, croire, mais avec une faute d'orthographe dedans. Believe aimait descendre de la petite abbaye au port, à pied, et que son voile noir doucement remonte sur le front. Believe aimait les pluies soudaines qui ramènent au présent. C'est comme être très là, ou comme sans cesse remettre le criquet à son point de départ après qu'il a avancé sur le mur. Believe aimait le bruit des mâts qui grelottent à cause du vent, et comme les voiles alors se gonflent, comme l'amour que Believe a sous sa peau. Hier soir, un garçon est revenu trouver Believe. Il avait moins le droit que les tourterelles d'être là. Si encore c'est un migrant et charité, mais c'est pas. Un jeune du lycée professionnel, filière maintenance des équipements électrotechniques. Le matin, il était venu à l'abbaye réparer la box qui marchait pas ou par intermittence, comme une prière en morse. Un garçon, presque, un homme. Sous le pantalon, le sexe s'était déployé comme s'ouvre une aile. Fragile aussi, comme le début d'un nouveau chant dont on ne sait pas encore si on saura le fredonner jusqu'au bout. Believe alors avait manqué les vigiles. Moi c'est Believe. Je suis Believe. Believe comme croire. Moi Tristan. Tristan comme triste. Tristan comme rien. Tu as aimé? Oui. Après le garçon s'était enfui. Comme on lève la tête et il y a 3 tourterelles au lieu des 4 de tout à l'heure. Believe, elle, était restée dehors, broussaille parmi ses épaules nues, debout, sous le ciel tendu comme un voilier immense. Believe s'était tenu là, debout longtemps, le temps pour la lune d'aller de vigile à l'aude. Debout mais comme un animal. Le soleil est debout, les arbres sont debout. De ce debout-là d'avoir peu qu'une seule forme. On reçoit Dieu debout. Believe avait respiré, Believe était vivante. Au laude, elle aurait un peu plus froid que les autres matins. Sa cuillère tournerait dans le gros bol de thé sans toucher les bords. Ici, il n'y a que les cloches qui ont le droit de tinter. Par la vitre à nouveau, on verrait tout à l'heure arriver le jour. Loin de Believe et du clocher, mais sous le même ciel continué, des choses arrivent, se passent. Il y a toujours au moins 2 choses dans le monde, de façon à ce qu'on puisse dire, pendant ce temps-là. C'est à cause des narrateurs et d'avoir toujours imaginé Dieu avec seulement 2 bras qu'on oublie de regarder ce que font les 2 autres tourterelles pendant qu'on était occupé à en regarder une. Believe tourne sa cuillère, chante un criquet. En bas, la mer poursuit aussi sa route, qui s'était jamais arrêtée. On croit que ça s'arrête, mais jamais. Les choses se passent comme vont et viennent les tourterelles. On dira c'est les mêmes, mais sans avoir la certitude. Believe tourne sa cuillère. La mère supérieure est la seule à bien voir la petite granitinure sur le poignet de Believe, et que ça se fait pas comme ça. On a poli les prie-dieu et tout le bois des bancs et même les petits crucifix, voilà à peine la semaine. Le ciel reste, qui est là tout le temps long des histoires. Dans le petit port, la nuit est descendue. C'est la nuit, revenue. Comme les cuillères finissent leur tour dans les bols, comme la journée arc-boutée à Dieu des sœurs se courbent des lodes accomplis pour suivre le soleil, la disparition bientôt du soleil. Le phare au bout du petit port est seul, encore debout. La nuit s'étend et dans l'obscurité, le port redevient la mer. Il y a une vitre, pareil. Ça au moins ça n'a pas changé. De mettre entre ses mains d'homme, elle reste une vitre. Et dans cette protection même minime, manifestée alors que quelque chose peut-être est pas uniquement limpide, dans ce que tous ont trame de vivre. Celle-là du phare ne bouge pas, une vitre immobile comme les bocaux autour des poissons, une vitre comme s'en font faire les bourgeois qui de loft en loft, de véranda en véranda, transforment leur existence en homme cinéma. Avant, dans son poids lourd de routier, tout autour bougeait. Il était lui le point fixe et tout s'animait. La route sans cesse lui grimpait dessus, lui rentrait dans les yeux, la route grise, longue, mais à force aussi immatérielle qu'une musique. Et c'était précisément ça, la route devant soi et ces vagues de paysages qu'il avait tant aimé et voulu transmettre à Vincent. Le silence, le même silence qu'il doit y avoir dans les églises.
Du silence pas silencieux, pas transparent, comme si l'église d'une grosse voiture aux vitres teintées. Aujourd'hui, le silence vertical du phare. Son deuxième, Tristan, lui avait demandé quoi mettre sur la fiche de début d'année. Gardien de phare, papa? Fonctionnaire de la ville, il avait répondu. Il dort dedans. Pèse, mais mon Dieu, pèse, Pierre. Tu t'appelles Pierre, pèse alors, tu peux. Pèse ton poids, lâche, oui, lâche, lâche. Enfin, ton dos immense. Moi aussi, je pèse. Je pèse, et même quand ça se voit pas, je suis en train de peser sur les élèves, les collègues, sur toi. La surprise immense de toi, et d'avoir Tristan, d'avoir eu Vincent, de continuer à avoir Vincent en moi. Regarde les villes et les immeubles qui flanchent les uns sur les autres, on croit qu'ils tiennent droit, ils sont tous en train de s'épancher, et chacun de maintenir l'écart, comme une voiture qui en suit une première sur l'autoroute, et moi, en réalité en train de la suivre, que de veiller à garder entre son capot et le pare-choc de l'autre une certaine distance, comme on apprend aux enfants en même temps que les mots, aussi la place entre les mots. On est une famille, ça s'étouffe, une famille, ça vit sans terrier, et ça met la table pour tous, et ça se voit quand l'un grossit, quand l'autre a ses angoisses à nouveau, et l'asthme qui rafleure. Je vais pas te laisser 1000 ans dans ton phare. Quoi, je t'aime, mon Dieu. Mais juste ça, je t'aime. T'as honte, tu dis. T'as honte de quoi? De ton dos? De marcher plié? De devoir passer par le 4 pattes pour te relever? Mais ton phare plein d'escaliers, quoi? C'est le châtiment alors de devoir les descendre courbés? T'as honte de hurler parce que ça fait mal le dos? De pleurer la nuit et encore le matin à cause de Vincent? Non, non, quoi? Le dos seulement, tu dis. Je t'aime, mais mon Dieu quoi, mais tu sais enfin, tu sais bien le corps, mais ça fait longtemps, longtemps depuis le début que je sais. Et toi aussi tu sais, si tu es avec moi, tu sais que vraiment le corps rien. Je veux dire bien sûr si pour le plaisir, les caresses et la santé, et alors le soin, et pour toutes les fois où tu t'allonges sur moi, encore dans moi mais sans bouger, la dernière note d'un chant. Et pour les fois où tu me serres, et alors ces fois-là que tu me serres, je pense à ma mère, à mon père, et ils sont morts, et je suis bien. Et je suis d'accord avec la grande marche du monde de vivre et mourir. Et je veux que Tristan connaisse ça aussi, d'être bien, vivant et quand même bien, dans des bras autres que les bras des rondes familles, dans deux bras inconnus, apportés par seulement la vie, venus d'uniquement ce grand et terrible hasard de la vie qui fait que Vincent passe sur un pont en camion et qu'au même moment où Vincent passe, le pont s'écroule, mais qui fait aussi que tu étais sur ce port ce lundi soir-là d'il y a 20 ans, et j'y étais aussi, et tu t'es avancé entre les mains et ma vie a tourné, ma vie soudain a tourné, et c'était vers toi. Descends, descends, je reviens demain. Je t'aime, cette nuit encore, je t'aime encore. Pierre, tu me manques, t'entends? J'ai besoin de toi, on a besoin de toi, je t'aime. Je t'aimerai, tu sais, jusqu'au bout. Je t'aimerai, que je le sache, retire rien, ni au désir, ni à la ténacité, que déjà je le sache. Et d'ailleurs, indifféremment de toi, de ce que peut-être tu deviendras et des choix que tu feras, du visage que dans 10 ans tu auras, et que je trouverai devant moi un matin dans cet endroit-là de mon amour pour toi, qui concerne que moi, profondément, dans cette décision et cette certitude d'amener l'amour, d'avancer avec l'amour entier, mais porté sur toi, issu de toi, comme on redirige un vrac d'eau et tirant sa force aussi de ce même amas d'eau. Il est seul, on dit au village, que trop de solitude, ça finit par faire fou. Mais la solitude, c'est qu'il y ait toute cette mer autour de ses deux épaules et les pensées dans la tête, mais aussi quelquefois hors la tête. Parfois il sait plus, et le retour chaque fois du soir. La nuit qui descend et remplit tout, la nuit qui cache la mer comme un grand manteau, et le phare, il le sait, qui doit faire de dehors comme un chandelier à surnager le sombre. La solitude du phare, c'est pas la même que celle du camion. Peut-être qu'il devient fou. Fou! F-O-U de fou! Fou comme fou! F pour fou, O pour fou, U pour fou. Les pensées, c'est pas un feu, ça reste pas dans le cadre exprès de la cheminée. Sa tête, parfois, c'est un port qu'on renverse, et l'eau fuit des bateaux, et les bateaux fuient du port. Il se rappelle pas son enfance. La vie est très longue, parfois, il sait plus pourquoi la vie est tellement longue. L'enfance, rien. À part que son père lui lisait Victor Hugo. Il y avait les hommes alors, et parmi les hommes, Victor Hugo. Demain dès l'aube. Demain dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Il y avait les malheurs, et parmi les malheurs, Léopoldine, avec ce prénom si long, le temps d'avoir mal déjà dans la durée de dire. On dit la solitude, on dit des phrases, que la solitude pèse, que tant c'est pas bon, même pour un homme, et surtout après ça, surtout après ce qui lui est arrivé. On dit la solitude, mais quoi? Vincent est mort, et les mots bien sûr ont rien à voir avec la vie. Vincent est mort, les mots sont du rien. Vincent est mort. Pierre met la table pour lui tout seul, il met une assiette et sur l'assiette un livre, un galet, et il se dit à haute voix, mange, mange, mange.
Après il pleure. Pleure, Pierre, pleure. Je veux dormir et me réveiller quand ça aura arrêté. Et j'aimerais me souvenir ce que c'était avant que ça arrive dans le dos, d'avoir tellement mal, comment c'était vivre. On est capable d'aller tellement longtemps dans le noir et puis se faire du mal les uns les autres. Il y en a, ils vieillissent, ils prennent chien. Moi j'ai mon phare, ma belle colonne à aller fourrer la ciel. La ciel dit c'est phallique, phallique je sais pas. C'est là que j'habite, quoi. Ailleurs je voulais plus, je supportais plus. Il y a trop de mots partout et trop de gens et trop Dieu, partout Dieu et les gens maintenant qui tuent et qui disent Dieu pendant qu'ils tuent comme des gosses qui jouent avec l'écho à hurler. Je suis mieux ici. Je veux plus les signes, je veux plus partager les mots, le monde non plus, je veux pas. J'ai besoin de beaucoup dormir, comme avant bébé dans mon phare, d'hiberner. Bien sûr qu'on se relève, on se relève de tout. Il suffit de masser le cœur et il repart, c'est comme bouger l'aile d'un papillon, lui siffler dessus et il s'envole. On repart, la lune repart, et l'aube, mais quoi? La lune et l'aube et pas Vincent. Dieu, la lune et l'aube et pas Vincent. Après, il hurle. Vois-tu, je sais que tu m'attends. Je sais que tu m'attends. Tu m'entends? Je sais que tu m'entends. Je t'aime, Vincent, je t'aime. Ton père, Pierre, t'aime, Vincent. Pardon. Oui, demande pardon. Tu as pas fauté, c'est pour ça que tu peux demander pardon. Tu es là? Tu es là où? Là, juste là, en bas, là, toujours, tout près. Je serai là, Pierre. Tu as commis aucun péché. Pardon si la vie fait ça, de faire tellement de bien et après tellement de mal, pardon. Je t'aime aussi, Eliane, je t'aime vraiment fort. Je t'aime très fort. Parfois il pleure, il hurle. Un homme qui hurle dans la longue colonne du phare comme une corde vocale et ça s'entend pas de l'extérieur à cause de la mer, du silence terrible de la mer, du silence vombrissant de la mer. C'est comme hurler du dedans, comme hurler et se boucher les oreilles en même temps. Je t'aime, mais est-ce que l'amour est une des choses du monde? Est-ce qu'il y a encore l'amour sous l'eau dans la mer? Est-ce qu'il y a encore besoin de l'amour? Je t'aime. Je sais plus ce que c'est d'aimer et quand même je sais que je t'aime. Je sais plus ce que c'est aimer, alors je t'aime. Je sais plus ce que c'est vivre. Je t'aime, Eliane, mon Dieu, je t'aime, c'est trop. Pierre, rappelle-toi le petit porc et les mâts qui bougeaient dans le filet du vent du soir, les petites coqs comme des chèvres à teinter clochettes. Pierre, souviens-toi, moi c'est Pierre, Pierre comme une pierre, non, Pierre comme la mer, moi c'est Eliane, je suis Eliane, elle c'est Eliane, tu entends la mer, elle c'est Eliane, Eliane, marchons, courons même Pierre, courons. Souvent aussi c'est juste blanc, dans sa tête à lui c'est juste rien. Les pensées s'arrêtent, il n'y a plus que le temps qui passe et les vagues qui brament et il est plus exactement vivant, ou comme les roches, il tient, on se jette pas. Quand on a un homme, on se jette pas, ça se jette pas un homme. Un poisson, si, ça s'étale le long des épaules et ça s'attrape, ça se culbute par-dessus tête et ça se jette dans le grand bac plein de glace. Un homme non, et surtout pas quand c'est jeter ses épaules à soi qu'on voudrait bien. C'est du vrac de vie qui peu à peu descend et du vrac de mort qui progressivement monte. Et un jour ça s'équilibre comme une écluse et comme l'eau s'effondre quand on croit tous qu'elle est lisse. Pierre tient dans son phare parmi la mer. Les pensées s'arrêtent, une vague se suspend. Les épaules sont deux tortues d'eau. La vie est comme ces morceaux de bois remplis d'eau et qui flottent et longtemps dérivent. Lorsqu'enfin Pierre revient à lui, il est bien incapable de dire comment ont été par exemple ses yeux tout ce temps. Fermés, fixes, de stèles immobiles, effrayants, tournés sur l'envers. De retour de ses apnées, après qu'une heure, deux sont passées, la vie des humains lui semble encore plus lointaine. Qu'il soit lui-même ici dans le phare, père de deux enfants dont l'un est mort, qu'il soit lui-même ici maintenant et pas le siècle avant et pas dans 4 siècles si tant est qu'existe encore dans 4 siècles, le formidable saint du ciel, qui soit lui-même, tout pour lui-même, un monde à lui-même, emmuré dans lui-même. Avec cette vie qui est donc la sienne, cette vie de s'être marié, d'avoir eu Vincent et Tristan, et que Vincent soit mort. Le réel de sa propre vie âpre, comme mettre en bouche une chose qui se mange pas. Quelquefois même Vincent lui semble avoir jamais existé, ni Tristan, ni sa femme, ni aucun siècle. Seulement le phare, les trains du phare, les 3 cylindres de pierre épaisse à épouser presque la forme de ses épaules. Au-dessus de lui, les nuages vivent plus intensément que lui, qui sans cesse se forment et se reforment. Le temps passe.
Que seulement on respire ou bien qu'on aille faire les courses du samedi, les enfants aller chercher, les voisins, les sorties, les rendez-vous chez le médecin, jardiner, lire, cuisiner, la télé, repeindre le hall, partir, revenir de vacances, laver le sol, le linge, les cheveux. Que seulement on respire ou bien tout ça, ça fait à la fin pareil une vie, un grand chapelet d'aube. Demain dès l'aube, une aube comme une grande algue verte, une aube brouillée de vieille mer, une aube identique comme la fin bientôt des poissons et de leurs 1000 couleurs, à l'heure où blanchit la campagne, verdit la mer. Demain dès l'aube, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. Demain dès l'aube, je reviendrai. Eliane, je reviens. Quelquefois Billy va en ville avec d'autres sœurs. C'est qu'en séjour de psychologue pour l'une des sœurs. Elle souffre de doute. Je doute de moi, de Dieu, de mes choix. Je doute tellement, on dirait que c'est ma vie entière qui s'efface. Elles sont alors 4 chaperons à l'attente dans la salle d'attente en habit de cloître. Elles respectent. La foi, ça se respecte. Le doute aussi. Billy aime la ville et l'odeur qu'il y a dans les escaliers d'immeubles. Les bus avec leur boudin noir du soufflet au milieu lorsqu'ils sont très grands pour tourner et qui régulièrement s'arrêtent et repartent, comme le temps qu'il y a du fil et du silence entre deux grains de rosaire. En ville, les sœurs sont comme des marins, on les reconnaît de loin. Elles en profitent pour faire des choses dans ville, s'offrir une crêpe, passer voir un parent, poster une lettre. Billy sait que psychologue, c'est comme se confesser, mais on espère autre chose qu'être pardonné. La confession aussi, c'est pour être aimé, être à nouveau aimé, savoir qu'on est aimé, savoir que Believe est aimé. La psychologue, c'est pour grandir et pardonner. C'est pour pardonner aux autres, plus encore qu'à soi pardonner. Les deux, c'est un mélange entre du silence et avoir parlé. Souvent, les sœurs arrivent plus tôt que l'heure du rendez-vous, et dans la salle d'attente, Believe se colle au mur. Elle écoute. Ça marche pas, j'arrive pas à me concentrer. Maman dit c'est à cause de Vincent. Mais non, c'est à cause des jeux et à cause des écrans. C'est à cause de mes yeux et de ma tête. Si je l'écoutais, on dirait que je suis né quand Vincent est mort. Comme si je ne pouvais pas avoir d'avant des problèmes d'avant Vincent. Mais c'est comme la guerre. Il y a la guerre et le pays autour de la guerre et les vies dans la guerre, les vies pendant la guerre en même temps que la météo, il y a la guerre et les vieux continuent de mourir et les bébés de naître, les chiens d'aboyer. Maman, elle croit que tout vient de Vincent. Depuis Vincent, elle dit tout le temps, comme Jésus-Christ, 2 mois après Vincent. Mais en l'an avant Vincent, j'arrivais déjà pas à me concentrer et déjà l'impression que mon cerveau m'appartient pas, comme vouloir respirer avec une dent. Et je veux dire, bien sûr, on peut vivre sans être concentré, c'est pas comme pas avoir de cœur, mais en fait un peu. Tout était plus long et plus simple et plus beau quand j'arrivais à me concentrer. Je m'en fiche de Vincent, enfin, je m'en fiche pas, mais j'ai ma vie d'avant Vincent. Et par exemple, le même papier peint moche dans la chambre qu'avant Vincent, les mêmes profs, la même classe, l'électricité se fait toujours avec soit l'eau, soit le vent, soit du nucléaire. Et Internet nous passe dans le ciel sur nos têtes et sous les pieds, et la mer, elle a pas changé de couleur. C'est pas je suis jaloux. Vous, on dirait, vous voulez que j'avoue, je suis jaloux. Je suis pas jaloux. Mais juste en fait, ça aurait très bien pu pas arriver. Je peux tout à fait imaginer que ce soit pas arrivé. Il n'y avait pas de signes avant-coureurs, comme on dit. Des signes avant-coureurs d'un cancer, ben oui. Mais d'un camion et d'un pont, ben non. Et je regarde tout alors, l'enfance, avec ça, comme on regarde à nouveau un film en se disant, regarde tous les moments et les endroits où il y a la couleur verte. Et oui, j'arrive à parler, à en parler, et même à dire son nom, Vincent, à dire son nom fort, Vincent, et même à lui parler, Vincent, Vincent, on était sur Terre avant ensemble et tu avais des bras. J'arrive à voir et comprendre. On était 4, ma mère, mon père, Vincent et moi, et maintenant 3. Et c'est quand même la même vie, pour moi c'est la même vie, parce que la vie c'est pas un tableau, c'est juste ce qui reste parmi tout ce qui part et meurt. J'arrive à parler, avec vous j'arrive. Parler, ça fait rien. Je suis quand même triste à la fin. J'aimerais quand même mieux, à la fin, avoir une autre vie, une autre que celle où Vincent meurt. J'aurais pas aimé, moi, être sur le pont. J'aurais pas aimé être à sa place. Je suis pas non plus content que lui soit mort. Je veux dire, il n'y a pas de sentiment complexe à dépasser parmi la tristesse. Je suis triste, je suis en colère. J'arrive à dire et à identifier, je suis triste, je suis en colère. C'est pas plus dur que pour des couleurs. C'est du jaune soleil, c'est du bleu ciel. Il n'y a pas de deuil. Je sais que ce qu'il faut, c'est du temps. Comme quand on se fait une fracture, il faut que ça se répare. Il n'y a pas de déni, il n'y a pas de tabou.
On est une famille qui parle et se parle. Ma mère, mon père, surtout ils laissent parler. Ça fait pas qu'à la fin on n'est pas tout seul dans son lit. Et parfois je me promène dans le centre-ville et je sais mon père, ma mère vont mourir comme Vincent. Et sûr ils auraient dû mourir avant lui, selon la bonne marche du monde, comme qui rentrait en premier dans une boulangerie devrait en sortir le premier. Mes parents donc vont mourir, et je serai seule dans la ville et j'aurai le choix de vivre ou pas et de comment vivre, de ce que je deviendrai. Maintenant aussi je l'ai le choix, mais moins. Un choix ça se prend derrière les rideaux fermés et quand il n'y a personne pour voir. Exemple, devant vous je ne pourrai pas faire un choix. Tout à l'heure je ferai un choix, tout à l'heure je fermerai une porte et je ferai un choix. C'est vrai, il n'a pas tort. C'est toute une époque qui peine à se concentrer. Il n'y a que l'inlassable vie sous-marine, invisible, à tranquillement s'enrouler et se dérouler, et peut-être aussi believe, pour prier très longtemps, parfois toute la journée. Mais believe ça compte pas, qui eut une seule et même concentration pour ouvrir une bouteille, saluer la venue du matin, se curer l'oreille, ramasser un vieil oiseau s'effondrant d'une branche, s'essuyer l'arrière après avoir fait, prier les deux mains jointes, se laver les mains d'avoir prié. On accuse les écrans. Les télés sont de vieilles ancres qu'on relayait de plus fringants et légers plasmas à transporter où qu'on aille, comme des nonnes s'enroulent autour du poignet à tâter, rosaire et petite croix. Tristan est malade de la concentration, comme on l'est d'un organe. Passer de l'écran au monde, c'est plus fluide et faut réfléchir. Qu'il y a à la fois le foisonnement fou des voitures, les arbres, et parmi les arbres ce pointu, rond, poilu, chauve, rouge, vert, exubérant ou humble, les chiens et toutes les formes des chiens, et à côté des chiens les chats, et le vent à passer entre queue de chien et oreilles de chat, les immeubles à sans cesse s'élancer, la jubilation des parkings les jours de course. Le réel épuise Tristan, le cerveau recroquevillé de Tristan, tombé au fond de la boîte crânienne, comme flotte un cul maigre dans un pantalon trop large. Il y a le feu hallucinatoire de l'écran et des jeux, la formation fine des images, leur enchevêtrement, comme dans un brasier la flamme suivante se noue à sa précédente et on ne peut pas discerner. Tristan pourtant capitule pas, Tristan s'entraîne, il va devant la mer, à disposition tout près, comme une grande table à nappe bleue. Là il s'oblige à la regarder 1 minute, sans bouger. Tristan, 1 minute pour toute cette mer, ça devrait être possible, non, de rester 60 secondes immobile devant Sado qui occupe les 3/4 de la Terre. Et s'il est plus capable de faire ça, est-ce qu'il est encore vraiment un humain dont on puisse respecter la vie? Est-ce qu'il vaut pas mieux en finir maintenant, s'il n'est pas fichu de demeurer stoïque 2 fois 30 secondes devant la gigantesque eau vivante, devant la longue usine bleue sans électricité? Est-ce qu'encore il peut se dire humain, participant du monde, de la perpétuelle flottaison du monde? Reste. Bon Dieu, mais reste. Voilà, regarde, là. Tes pieds, la mer. Tes yeux, la mer. La mer, toi, la mer. Vincent est parti. Reste, toi, reste. Mais Tristan ne médite pas. Tristan, pour se calmer, fume. Au confessionnal, on doit tout dire. Chez la psy avec sa mère, on peut mentir. Non, maman, je fume pas. Ni herbe, ni shit, ni bœuf, ni cana. Je demande. Eh ben, demande plus. Demander, c'est 1 fois. Dès que 2, c'est inciter. Et si 3, alors, c'est carrément harceler. Ou va demander à Vincent. Vas-y, maman, monte, demande à Vincent. Autant de fois que tu veux. Regarde, comme ça. Vincent, Vincent, Vincent. Mince, il répond pas. Il doit être raide, en train de pioncer, défoncer. Vincent, tu fumes, tu fumes, tu fumes, tu fumes, tu fumes, tu fumes, tu fumes. Vincent fume, Vincent fume. Qui dit rien consent, alors Vincent fume. Vincent qui a rien dit depuis maintenant 1 an, 4 mois, 3 jours, fume. Vincent qui a rien dit depuis le 21 août 2018, consent alors très fort et fume. Vincent qui a pas ouvert la bouche, ni d'ailleurs la main, ni la moindre fenêtre, ni une seule fois mis la table, ni débarrassé, ni a été chercher le pain, consent très fort et fume. Vincent qui a pas pipé le moindre mot depuis août caniculaire et un pont qui s'écroule comme on étourdit un lapin, consent fort et fume. Vincent. Tristan, s'il te plaît, arrête. Tu t'épuises. Tu m'épuises. J'arrête pas de lui dire. Tu m'épuises. Vous devez en voir passer, vous, des mères, des fils et des histoires. C'est votre métier. Je le regarde. J'ai ma joie, je veux dire, j'ai décidé. Je n'ai peut-être pas assez dit.
ma décision prise d'être joyeuse. Il y a un immense monde, cet immense monde est tous réel. Décide, tu as que 2 yeux. C'est pas se cacher, c'est pas oublier, mais c'est aller vers la joie. Après, c'est la joie qui vient jusqu'à toi. C'est pas se cacher, c'est pas faire comme si rien. Tu vois encore les gens, même tu vois mieux les gens seuls et ceux qui ont froid le soir, qui se tournent contre un mur, dans une petite allée de garage pour dormir. Tu vois les vieillesses, les dos, les trottoirs et les ambulateurs, les tout petits pas de ceux qui féroces s'y agrippent et qui ont alors la poigne de lever, mais plus celle de marcher. Tu vois les vieilles passer devant les portes automatiques des supermarchés et les portes s'ouvrent pas, qui détectent pas leur présence, elles sont à peine trop loin, et combien elles sont perdues comme si tout à coup c'est la planète pleine qui les rejette et qu'elles sont trop vieilles pour faire leurs courses et encore vivre. Tu vois les enfants qui braillent au bras et les mères épuisées. Mais tu vois aussi la toute petite dans sa poussette qui tient le gros doigt de sa mère et qui babille sans idée encore du monde. Et les associations, les petites victoires des gens des associations comme des ruisseaux partout qui abondent. Le monsieur qui époussette la tombe de sa femme et celle à côté parce qu'à côté il a remarqué, personne vient. C'est pas se cacher. Tu vois les bandes de filles le mercredi après-midi sur l'esplanade de la galerie commerciale qui se prennent en photo, crient et s'insultent. Elles ont 13 ans à peine, elles fument et boivent et il faudrait les arrêter. Et parfois c'est ce que je fais, parfois je vais au milieu d'elles et j'essaie de leur parler, je leur dis les filles, peut-être que vous pourriez faire un tour dans la galerie, au premier étage, et un concert de slam, et même une animation avec des maquettes de château fort, une rencontre avec un youtubeur. Et les filles se moquent même pas, elles me regardent, elles me font même pas une blague, elles pourraient, les filles de 13 ans me regardent. Je sais bien, je sais c'est mon métier prof, c'est parce qu'elles sont en groupe, mais toujours je me dis ça met une graine, ça met une idée, et peut-être si elles reviennent, si l'une revient toute seule après, peut-être elle verra l'animation et je sais pas, mais je me dis toujours peut-être elle verra que la vie fait des choses pour elle, et peut-être alors en cours d'histoire, si on lui parle du Moyen-Âge, elle aura une image, je veux dire ne serait-ce que ça, avoir une image. Pardon, je pleure, je sais pas pourquoi je pleure, c'est violent, pardon, là, ce siècle devant, ce siècle partout, les filles de 13 ans et le siècle. C'est pas pour faire de la morale. Mon fils croit que c'est moral. C'est pas à faire de morale. Je pourrais le gifler. Idiot. Les choses sont réelles. Les choses ont un poids de choses. T'as une mère, une maison, et je suis là le soir et je suis là le matin. Il me dit que je suis vieille. Idiot. Maman, tu es vieille. Tu es vieille, t'es finie, t'es juste finie, t'es passée, c'est fini, ma mère est vieille. Mon frère est mort sur un pont, mon père pionce dans un phare, et ma mère est raide vieille. Mon frère a trouvé le moyen de crever dans un camion sur un pont, pas écrasé dessous son semis ni renversé par, pas un suicide, pas le suicide de lancer le camion dans un fossé, pas non plus l'attentat de rouler sur des gens. Mon frère est mort en camion, mon frère est mort sur un pont. Il n'a pas sauté, il s'est pas jeté du pont, c'est le pont qui s'est cassé. Comme les chaises quand on a tellement grossi et que ça s'écroule. Maman, t'as maigri. Ta joie, maman, ton imperturbable et sublime maman joie, elle est à peine plus maigre qu'avant. Je doute. Parfois, je me regarde dans le miroir. Vous savez, docteur, dans nos cellules, on a nous aussi des miroirs. Et mes cheveux sont blancs et mes yeux sont, on dirait, partis en voyage. Et je suis alors devant mon propre visage comme quelqu'un qui, parti depuis longtemps, revient dans sa maison et reste debout devant, debout figé comme les biches en bord de route, sans entrée, avec du silence dans la tête. Parfois je me regarde et je voudrais tout recommencer. On ne peut pas tout recommencer. On peut recommencer certaines choses et par exemple la nuit juste avant de m'endormir, je me masse. Je me masse moi-même les seins, les reins, docteur. Je m'allonge sur le ventre et avec les mains, je vais toucher mes reins et j'appuie longuement. C'est bon, c'est vraiment bien. Je suis dans mon lit avec la certitude de la mort et plus la certitude de Dieu. J'étais jeune et c'était facile de croire. J'étais jeune comme Believe, presque naïve comme elle. Puis j'avais peur des hommes, j'étais complexée. J'aimais pas la forme de mon sexe. Je comprenais pas dans quel sens il fallait se caresser pour que ça fasse du bien. J'imaginais pas qu'un jour, je pourrais mettre une main sur le corps de quelqu'un et que ma main fasse du bien à quelqu'un. Et je pouvais pas imaginer que quelqu'un pose sa main sur moi et que ça me fasse du bien, que ça me calme, que mon Dieu, ça me donne comme la faim et la soif de quelque chose d'autre pourtant que de manger et boire. Je suis dans mon petit lit étroit, mon pauvre lit dur et maigre, et j'ai envie d'oreiller, de me noyer dans des douceurs d'oreiller moelleux où ma tête s'enfoncerait et mes épaules, et ce serait presque comme dormir sur le lit d'un quartier de lune. Il y a le plafond très haut, et ce vide immense entre mon nombril et le plafond, entre ma peau et à nouveau de la matière. La toute petite cellule si haute est mon seul corps.
Je sais bien que l'énergie n'est pas gaspillée, elle se recycle, l'énergie. Et s'il n'y a pas Dieu, toute cette force dirigée, concentrée de prière, elle est quand même pas vaine. Il y a peu de gens chance que Dieu existe. Comme un pont, comme les ponts, un jour se brisent à cause du trop lourd. Un jour le monde s'est formé. Le monde s'est formé quelque part, et sans doute sans la poussée de Dieu, comme les ponts ploient sans non plus l'aide de Dieu. J'ai pas d'enfant. J'aurais pas connu cette lente avalanche d'un enfant qui dévale de soi. J'aurais pas tenu d'enfant qui soit mien entre mes bras. Je me serais pas allongée à côté d'un tout petit enfant dans l'herbe sur un grand drap plat en fin d'après-midi après les heures chaudes. J'aurais pas eu de lèvres d'enfant à frôler mon sein, la pointe de mon sein. L'énergie qu'on dépose en un lieu comme on dompte une cascade, elle se perd pas. Je préfère l'avoir misée ici dans Dieu, dans le peut-être de Dieu, qu'ailleurs, dans les guerres et l'épuisement fou des guerres. L'avoir misée ici plutôt que dans les finances, et vouloir sans cesse plus et un jour trembler au sol de réaliser. Les pièces sont du métal et nous sommes pleins d'eau, la branche produit des feuilles, la montagne ne produit rien qui sert à demeurer, les ongles poussent, des enfants humains sortent d'autres humains, le ciel n'aura pas d'enfant, il n'y aura pas d'enfant ciel à sortir un jour du ciel, un jour réalisé, l'argent n'est rien comme Dieu n'est rien, mais Dieu je le sais, Dieu on le sait, et c'est pour ça qu'on prie, c'est pour ça que longtemps et fort on prie, pour le faire exister. Mais j'aurais tellement aimé, docteur, sentir enfler et grandir un bébé entre mes entrailles, et qu'un jour cet homme ait ma taille et me dise « Maman, tu es vieille », et qu'il soit beau. Believe, elle, a pas de doute, elle croit abondamment. C'est comme une couleur de peau, comme le ciel, sa foi. Ça s'en va partout, ça oublie rien, à part un « E » muet qui manque. Bénis, Seigneur, ces petites fleurs qui me chatouillent. Believe aime faire pipi dans les champs que longent les routes et accroupie lever la tête. Les voitures sont on dirait ni loin ni près, mais un bruit plutôt venu d'elles-mêmes. Il y a ce ciel immense dessus. Believe sait alors qu'elle est seule au monde, que vivre est dangereux, comme vivre à l'intérieur d'un fruit goûteux. Believe réalise à ce moment-là qu'elle est abandonnée de toutes parts. D'habitude, il y a trop Dieu ou l'amour. Mais quand dans la petite campagne et les champs laboureux, plats comme une mer calme, il n'y a personne autour, et que précisément il pourrait arriver quelqu'un ou même une bête ou un orage, Believe à nouveau tremble et sait qu'exister est périlleux, vivre est mortel. Dans ces instants-là, Believe parle à Dieu, ou à celui qu'elle imagine être Dieu. Dieu, je veux bien tout, et même mourir d'ailleurs, je veux bien. Et embrasser tout ce que tu me donnes. Moi je parle pas à la psy, mais merci Dieu de me laisser te parler. J'aime bien te parler. Avec toi, j'aime bien parler. Car c'est vrai Dieu, j'embrasserai tout et même le pire. Même si là un loup arrive, un loup ou d'ailleurs un homme qui aurait des intentions de loup, et plus du tout la politesse des humains de ni se violer ni se tuer et simplement se saluer, se croiser et laisser l'autre continuer sa vie, comme si réellement la vie était un sillon et pas cette chose hirsute bizarre comme une fourmi sur une fourmi. Dieu, je veux bien, oui, que tout arrive et même ce qu'on dit être le pire, d'un homme qui tout à coup arrive, un homme qui arrive dans le paysage de mes yeux du ciel et du mur de pierre, que je sois la même Believe à l'abbaye ou sous le pont, devant les camions chauds, lents et lourds comme des bêtes l'été, que je sois encore moi-même, donne-moi tout, même le pire, même la mort d'une à une, toutes les sœurs devant moi, et que tout à coup le ciel se retourne, que le ciel comme une grande raie se retourne, et je saurai que c'est encore la terre, celle-là qui a ce nom, la terre. Donne-moi tout Dieu et même le pire. À l'abbaye, on prie pour ce qu'on imagine de ce qu'on voit parfois dans le journal et puis avec Internet. Que je doive partir de la petite abbaye, traverser sous le pont, dépasser le petit port et qu'une fois passé le petit port, je doive aller le plus loin possible quelque part sur la terre. Donne-moi tout Dieu et que je doive tout reconstruire avec mes mains identiques et que je sache même pas dire le nom des couleurs ni celui des parfums autour. Donne-moi tout Dieu, que je doive arriver moi-même celle-là qu'on appelle Believe, dans un lieu que je connaîtrai pas avec pour seul compagnon des nuages, et savoir que tout est bon, tout est presque bon, je crois. Et j'arriverai dans un lieu que je connais pas, au milieu de petits enfants que je connais pas, et qui ont des souvenirs chacun et une langue ensemble, comme on connaît sa propre maison même dans le noir, et je saurai rien ni de la langue ni des souvenirs, et je serai moi-même Believe juste un peu plus haute qu'eux, et il continuera à jouer sans prendre garde à moi. Dieu,
Dieu, prie pour moi. Dieu, prie pour Believe et le monde. Dieu, donne-moi tout et même le pire. Une grosse maladie comme une larme pour avaler mon visage et mon cœur et mon là-haut, et je saurais plus marcher comme je sais maintenant marcher sans question, comme se chuchotent les prières et je saurais plus parler. Je serais perdu comme un matin qui déboulerait dans l'après-midi. Believe, à quoi tu joues? Tristan, bon Dieu, tu m'as fait peur. Au milieu de la campagne, près de Believe, accroupi, tremblant, Tristan parle. Believe retient pas tout. Il y avait le mot frère, le mot père et le mot mère qui sont des mots que Believe connaît bien, même si elle connaît encore mieux le mot sœur. Il y en a tant à l'abbaye. Il y avait le mot camion et le mot pont qui sont aussi des mots que Believe connaît pour en voir dans ses promenades, parfois l'un sur l'autre, un camion sur un pont, mais jamais par contre dans l'autre sens, d'un pont sur un camion. Il y avait le mot mort et le mot jaloux, et le mot « moi, je suis jaloux ». Je suis jaloux parce que Vincent est mort et j'ai pas envie que Vincent soit mort. J'ai envie que Vincent soit là, j'ai besoin que Vincent soit là et que revienne mon père. J'en ai besoin pour moi, j'en ai besoin pour ma mère. J'ai envie de pouvoir jouer des heures sans l'impression que je gâche mon temps. Je gâche mon temps sur un écran si effectivement Vincent est mort et que je suis vivant, à pas regarder la mer et juste mon nez devant l'écran. Mais le jeu monte dans ma tête, le jeu a ces images qui montent comme une cheminée et qui continuent dans ma tête. Et c'est vrai que souvent je préfère ce monde-là du jeu au monde d'ici, le vrai. Mais il n'y a pas de vrai monde, il n'y a plus de monde et plus de vérité si Vincent est mort et que je suis vivant, et j'ai encore plus envie qu'avant de jouer. C'est pas grave de préférer certaines choses. Moi, tu vois, je préfère les fleurs aux feuilles, les murs en pierre à ceux en briques, notre père au credo, marcher que courir, vivre que mourir. Le matin au soir, parce que le matin, il y a le temps de tout. Le soleil à quand il fait froid. Les gens qui se moquent pas de moi que ceux qui se moquent. Le ciel et la mer, pareil. M'allonger à l'ombre quand j'ai trop chaud ou au soleil quand j'ai un peu froid, pareil aussi. Believe, merci, moi je te préfère. Tu me préfères à qui? À personne. Alors c'est pas préféré. À toutes les sœurs de l'abbaye, à la mer. Si tu veux, je te préfère à la mer. À tout. Dans ce cas, c'est plus préféré, c'est aimer. Alors je t'aime. Moi aussi je t'aime, mais je t'aimais déjà la dernière fois. Moi aussi je t'aimais déjà. Il fallait le dire. La mer dit pas je suis la mer. Tristan, on refait pareil, de s'embrasser. Oui, dis pas, juste fais. Je t'aime, moi aussi. Je t'aime encore, et toi tu m'aimes encore. Je t'aime encore. Believe, Tristan, je ne t'aime plus, ça y est, je ne t'aime plus, c'est parti, c'est fini. C'est vrai, moi c'est encore là, je t'aime. Believe, c'était pour de faux, je t'aime encore, heureusement. Believe, courons jusqu'au port, oui, sous le pont. À table, papa, bonjour Tristan. Maman, viens vite, papa est là. Papa est là, Pierre, tu es là? Bonjour Pierre. Tu vas y retourner? Au phare? Non. C'est bon que tu sois là. C'est doux, différent d'avant, mais c'est doux. Vincent, ramène-toi. Mais laisse-le. Vincent, t'es notre invité. Chez le toit de quand t'étais vivant. Comme quand on allait manger chez les parents des autres. C'est glauque comme un jeu vidé glauque, mais c'est la vie. Trice, encore du hachis. Dis à pas Emma que la vie a pas de sens, la mort non plus, mais c'est plus long. Bon appétit. Vince, c'est comment? C'est genre comment? C'est long, c'est noir, c'est rien. Ça fait peur ou mal? Ça fait mal. Ça fait rien. Genre comme se tromper de manette et appuyer dans le vide. Ouais, mais pire. Tu nous vois, de là-bas, tu nous regardes. Te fais pas de roman. Tout me manque. Toi non plus t'emballes pas, c'est pas que toi, mais la vie de toi, tu vois. Tout, en fait tout. Les conversations, avant ça coulait, la vie, les journées, ça coulait, les discussions. Maintenant je réfléchis. Je réfléchis, Vince, à quoi je vais dire. J'entends les phrases dans ma tête avant de dire. Je les forme dans ma tête comme la pâte à modeler d'avant avec nos mains sales. Les conversations bloquent un jeu qui rame. Avec maman même. Sauf quand bien sûr ça explose. Et Vince, je l'aime maman, je l'aime. Mais je supporte pas qu'elle me voie, qu'elle me regarde. Elle me regarde faire mon deuil. Je veux dire maman, je préférerais que tu me regardes me déshabiller, je te jure. Avant les discussions coulaient et les repas et les journées comme un gif figé, un gif qui cale. Je veux dire Vince, toi-même tu sais, tout était plus simple avant. Parfois je bug au milieu de la journée, comme en plein milieu d'une route, et je regarde et je comprends plus rien. Et si je continue trop longtemps dans les pensées,
dans la pensée que c'est étrange, c'est vraiment étrange le réel, alors je sais que je peux devenir fou. Vince, Tristan, t'as le droit d'être triste, d'être en colère. Pas en colère, maman, fou. Maman, tu aimerais, toi, là, naître et devoir tout refaire. Tu voudrais, là, renaître et devoir tout vivre et revivre. Le long temps de grandir, les fêtes, un à un chaque Noël, une à une chaque miette de Noël. Tu voudrais, là, être en train d'à peine naître. Je les plains ceux qui naissent. Les magasins sont vides, maman. Va au centre-ville après les cours, maman, tu vas voir. La ville est morne, le manège est fermé, le guichetier passe sa journée la tête penchée sur son portable. Maman, les annonces immobilières en colonne et ligne et juste à côté des annonces intérimaires. Cherche cariste, cherche un futur. Maman, on apprend aux gosses à l'école que la Terre va crever, les gosses font du toboggan, ils ont appris que 2 plus 2 font 4 et que la Terre fond, et que c'est la fin du monde bientôt, on doit mettre la planète entière dans un immense bunker. Maman, les petites choses, tu dis toujours faire les petites choses. Apporte une petite confiture si tu vas dîner là-bas. Appelle pour remercier. Et bon sang, je suis d'accord, bien sûr. Mais au conseil de vie lycéenne, sincèrement, à part demander une boum et que la cantine fasse frites et burgers, on demande quoi? Ça change quoi? On servira une fois de l'an un hamburger bio un peu sec avec des frites patates douces pour la découverte. Maman, c'est pas cynisme, mais parfois tes choses, tes petites choses, c'est terrible. C'est plus épuisant qu'une seule grande. Parfois ton énergie des petites choses, elle est trop grande. Et Triss et moi, on te regarde t'activer le matin, ta journée, rentrer, corriger, appeler qui va pas bien, trier le linge et tout ce qu'on veut plus, et pas le mettre juste dans la rue, mais le porter à recycler, et même si c'est pas à côté, et même ça, maman, même rien que ça, d'aller à la benne, ça semble énorme, ça semble infaisable. Vince, merci. De rien. Mais par contre, quand même, t'as abusé, j'ai pas du tout cette voix. Vincent, j'aimerais pas non plus, moi, naître maintenant, non plus mourir d'ailleurs. Pas mourir tant que Tristan, tu es là. Tant que Tristan, tu as besoin de moi. Naître maintenant, non. Je suis né de l'autre côté de la digue. Mais en vrai, Tristan, toi aussi tu fais comme maman. Avoue, t'as mis tous tes bouquins de 3e dans la boîte à livres. Je croyais c'était comme les consignes, qu'on gagnait un truc. Sur ton bureau, la petite confiture pêche Mirabelle pour apporter à la fin de ton stage. C'est pour une fille, Vince. Même à ton enterrement, maman, elle avait préparé des petits lots souvenirs pour tous les participants, comme pour un anniversaire. Maman, tu es unbelievable. Un long enterrement, mon Dieu, ça en finissait pas. T'es mort tellement ce jour-là, on t'a brûlé. Ton corps, il restait pas grand-chose, déjà avant. Il y avait que des jeunes dans l'église. Quand c'est des vieux qui meurent, il y a des vieux. Quand c'est toi, il y a des jeunes. Jusqu'au soir. Long comme relais toute la journée. Ce crématorium, il avait des pudeurs d'air d'autoroute anonyme pareil dans une zone de nulle part, dans un endroit où on va jamais et c'est bien, on repassera pas devant par hasard. Et lorsqu'on vient te voir au cimetière dans ton tout petit cercueil de n'être plus que cendre et pas le tout ça de ton corps dessous, c'est qu'on l'a choisi. C'est que le matin on s'est dit, je vais voir Vincent. Bonjour Vincent. Papa, comment c'était sur ton phare? T'as encore le droit de conduire avec les anxiolytiques. Gaffe, coup double. Camion et camion sont sur un pont, pont tombe, camion tombe. Que reste-t-il? Reste l'aube, demain des l'aube. C'était le seul poème que mon père connaissait. Chaque fois il pleurait. Demain dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de prières en fleurs. C'était dans la toute petite cuisine souvent, ou dans le garage, c'est beaucoup de haricots et d'abricots dans son dos. La bruyère, je savais pas ce que c'était, ni où c'était Harfleur, mais que ça parlait d'une petite fille noyée, on me l'avait dit. Les haricots autour du visage ravagé de mon père. Et je savais alors jusqu'où pouvait aller un visage. Et de mes 5 à mes peut-être 20 ans, j'ai redouté que ma petite sœur meure et qu'alors mon père ait ce visage-là tout le temps, le visage aux haricots. J'oubliais Victor Hugo et que c'est une poésie, et simplement je voulais escalader mon père avec mes mains, lui sécher les yeux, même laper son visage pour qu'il rit, pour faire rire mon père. Comme quand tu faisais avec ta langue, quand on était bébé. C'était humide après la joue, comme la souris de l'ordi après que t'aies été dessus ou le téléphone après que t'aies appelé, et on s'essuyait sur le t-shirt. C'est tout mouillé, c'est un poisson là, c'est plus une souris, c'est tout mouillé. Papa, tu mouillais tout.
Ton camion, il était plein d'eau, de toi, de routes grises, tes chansons, ta peau plein d'eau, tes sueurs. Dans son cercueil, Vince, j'ai fait maman. Moi aussi, j'ai mis une petite chose. Le poème de Hugo, plié en 4, dans la boîte de la console. Je sais bien. C'est vert, ça me gratte, d'ailleurs. T'abuses, Vincent. T'es en cendre, rien ne te gratte. À la limite, toi, tu grattes, toi-même, tu grattes. Moi-même, je sais. Bon, la thérapie familiale, c'est fini. Surtout, il y a une nouvelle séance demain. Alors, pas ma merci, bye et merci à le plus tard possible. Bonne nuit, bonne aube. Essaye. Allonge-toi, respire. Se concentrer, ça veut rien dire, je crois. Moi, pour prier, je me concentre pas, mais je respire. Je respire beaucoup et fort, même parfois trop. Et les sœurs me disent doucement, doucement, Believe. Allonge-toi. Dans ce sens, oui, comme ça. Believe aime vivre parmi un corps. Elle aurait sans doute moins aimé être une chaise. Believe s'allonge sous le pont, et alors il y a ses yeux, le pont et le ciel a une forme, presque comme un petit animal. Par exemple, quand elle tient un criquet dans sa main. Sinon, le ciel est toujours trop grand. Le ciel est si grand, si haut. Believe aime être allongée et que le monde se place tout à fait autrement autour d'elle. Voilà, maintenant fais rien. C'est les choses qui vont venir. Les choses doucement vont arriver sur toi, tu vas voir. Comme les marraines se penchent au berceau, tu sais, dans les contes. Les choses vont se pencher, le ciel va se pencher, et le pont, et les arbres. En bougeant mes yeux, laisse tes yeux, bouge pas ton regard, c'est les choses qui font. Toi, tu fais rien, les choses font. La dernière fois que quelqu'un a rien fait, et qu'un pont, par contre, a fait, ça a fait surtout plein de morts et plein de sang, plein de chagrin. Les ponts, c'est Dieu qui ouvre les bras. Quoi? Les ponts, un pont, c'est Dieu qui ouvre ses bras. Je savais pas. Moi non plus, je savais pas avant de savoir. Je savais pas. Bon, maintenant continue de t'allonger et tu laisses partir ta pensée très loin comme une tourterelle quand elle parte et qu'elle revienne. Tristan, regarde le ciel. Regarde comme le ciel est rond. Tu vois bien, non, là, maintenant, que le ciel est rond. Ouais, je vois. Je t'aime, Believe. Moi aussi, je t'aime. Comme je respire, je t'aime. Dans les jeux vidéo aussi, le ciel, il est rond. L'écran, il est plat, mais le ciel, il est rond. Quoi? Rien. Bon, maintenant, choisis un camion. N'importe lequel? Non, pas n'importe lequel, j'ai dit choisis. Et comment je choisis? Ça, je sais pas, tu choisis quoi? Comme quand tu respires. Ça y est. Maintenant, tu le regardes. Et si tu veux, tu peux lui dire quelque chose. Vincent, Vincent, fais attention. Quoi? Je parlais à Dieu, pas à toi. À Dieu, ah bon? Enfin, adieu au camion, quoi. Believe? Oui, je t'aime encore. Tu es pas venu au laude, pas à prime, ni d'ailleurs à tierce, et non plus à sexte, même pas à nonne, si encore au vêpres, mais non. Believe. Dieu peut-être ne te voit pas, mais nous on te voit. Believe. Petite Believe. Tu es amoureuse, elle est amoureuse. Mon Dieu Seigneur, Believe est amoureuse. Tu peux être amoureuse. Suffit d'ensuite penser par contre à basculer l'amour. Tu transfères comme moi je fais chez la psychologue de croire que c'est ma mère. Tu bascules tout ton amour, tu le renverses. Ton amour, celui que pour l'instant tu diriges vers ce garçon, tu le renverses sur Dieu et toute chose et tout être. Je sais bien, c'est pas ma mère la psychologue, mais j'y crois et ça devient ma mère. Tu fais pareil, comme on fait passer l'eau de la cruche au verre, et c'est la même eau, avec juste pas la même forme. Ça peut même te servir, ça peut même, qui sait, multiplier l'amour pour Dieu et toute chose et tout être. La psychologue, souvent, elle me dit une phrase de Victor Hugo. L'amour d'une mère, chaque enfant en a sa part. Je ne me souviens plus. L'amour d'une mère. Believe, en tout cas, tu peux pas rester. Si c'est comme ça de rester, alors non. Ça y est, l'amour d'une mère, chaque enfant en a sa part, et tous l'ont entier. Donne tout ton amour entier à Dieu, et parmi l'amour entier, sa part à Tristan, mais petite. Il va falloir décider, Believe. Tu canalises ton amour et tu le rends à Dieu, ou bien tu t'en vas. Mais Believe avait déjà fait l'inverse et dérivé, comme on construit un barrage, tout son amour du monde sur Tristan. Son amour pour tout et de tout, son amour immense mais plat comme un lac à tonnes, avait finalement accosté sur Tristan, dans cet espace vide entre les deux mains de Tristan. Believe aimait désormais. Believe aimait, avec cette concentration singulière de l'amour, une concentration de ciel.
Mon père, les sœurs m'ont accueilli et entre elles j'ai grandi. Les sœurs ont été des mères. Ma mère à moi, dont je suis le rameau, disait « Je vais chercher le pain. Tu veux de l'eau, Bilive? Ne bouge pas, je vais en chercher. » Elle sentait un peu fort l'alcool en revenant du frigo. Après, elle disait des choses étranges, des choses j'ai pas voulu retenir. Un jour, elle est partie chercher le sel et comme elle revenait pas, je suis allée dans la cuisine. Elle était par terre. À côté d'elle, il y avait une fiole comme celle pour l'eau bénite qu'on vend à la petite boutique. Dessus, il y avait un mot en russe, vodka. On a retrouvé une lettre, ça j'ai voulu retenir. Dites à Bilive que je l'aime, mais j'aimais pas trop le reste et surtout pas la vie. Alors les sœurs, vous voyez, je leur dois tout. Ainsi répétait Bilive dans sa tête sur le banc de la petite chapelle avant que ce soit son tour de se confesser. Sinon, tout risquait de s'en mêler. Bientôt ce serait à elle, comme chez la psychologue, chacun son rendez-vous. Parce que c'est trop rapide, mourir. Je suis dans la rue et je ferme les yeux. Mourir, ce que tout s'est effacé. Je ferme et j'ouvre les yeux, je remets et j'enlève les choses, le manège, le quai, le lycée. Je sais pas Dieu, mon père. Mettons qu'il y ait Dieu, mettons qu'il soit là, qu'en tout cas au début il ait été là et même si depuis il est parti. Le problème de mourir, mon père, c'est pas mourir. C'est que vivre, c'est quoi alors? Vincent le vainqueur a perdu. Vivre, c'est bien un jeu, mon père? Si c'est pas un jeu, je comprends pas. Si c'est pas un jeu, si la vie c'est vraiment juste la vie, ça la vie, les jours, alors je comprends pas. Je comprends pas être né, je comprends pas que Vincent pendant 20 ans ait été là et aujourd'hui il faut vivre le même monde sans lui. Mon père parler c'est facile, mais parler de Vincent c'est difficile. Parce que pour le monde, Vincent, il vaut le poids d'une fourmi, mais sa mort, ça a changé le monde. Vincent est mort. Ça veut dire tout peut mourir, tout va mourir. Vincent est mort et il reste la réalité. Et mon père, je vais essayer à vous de dire, parce que à ma mère lui en parler, ça me fait peur. J'ai peur que ça lui fasse peur. À vous, je vais essayer. Depuis que Vincent est mort, je veux aller que dans des endroits que je connais. J'ai peur si je vais dans un endroit que je connais pas de pas reconnaître parce que ce serait nouveau et alors de pas me reconnaître non plus moi, d'avoir toujours mes mains, mes jambes mais que mes pensées elles soient déracinées. J'ai peur, mon père, d'aller dans des endroits inconnus, comme avancer dans un jeu et découvrir un niveau caché, et que dans ce nouveau monde, mon père soit plus mon père et que ma mère soit plus ma mère, et Vincent juste un écho, un vieil écho. Mon père, j'ai envie de vous faire confiance, j'ai envie, en vrai, j'ai envie de vous parler, et que vous me disiez des choses et que les choses pèsent comme des rochers. Dieu existe, mais je veux bien, moi, que Dieu existe, mais Vincent n'existe pas, Vincent n'existe plus. Les chiens existent plus que ce Vincent. Mon père, Dieu, en fait, je m'en fiche. Si déjà il a fait les choses comme ça, de pondre un monde d'abord, et puis de faire des humains séparés entre eux et séparés du monde, et puis de faire des humains qui meurent et qui se séparent du ciel et de la mer, qui s'en vont dans rien. Je voulais pas qu'on le brûle, ils m'ont pas demandé. Je suis pas d'accord avec Dieu, pas d'accord avec la mort. Parfois je pense trop, alors je fume, mais après je pense encore plus fort. Mon père, vous voulez bien tout m'expliquer, tout me raconter? Racontez-moi tout, je suis perdue. Ça fait partie des choses pas faciles à dire, par exemple. Je suis complètement perdue, en fait. Presque, il faudrait qu'il meure maintenant, mon père, ma mère, là, que je suis dans le bain et au moins c'est fait. Je suis prêt. Je suis prêt, là, pour qu'il meure. Ça s'effondre d'un coup, tout, et après c'est effondré et je peux vivre par terre, tout seul, comme un clochard allongé entre la réalité et une porte de garage. Je veux bien croire à Dieu, c'est facile. Suffit de dire Dieu. Mais à ma vie, ma mère, elle ne peut pas croire suffisamment pour à la fois elle, mon père et moi. Alors quoi? À votre avis, je dois faire quoi? Dans les jeux, on ne peut pas toucher au boss directement. Comme Dieu, on ne peut pas. Et quel moyen alors pour atteindre Dieu, pour lui faire comprendre que de m'en prendre à une de ses servantes est la plus dévouée, la plus innocente? Je voulais me venger. Il m'avait pris Vincent. Dieu m'a pris Vincent. J'allais alors lui prendre Bilive. J'allais lui voler Bilive. Alors j'aime Bilive. Je fais croire à Bilive que je l'aime. Et Bilive croit tout. Et après l'avoir aimé quelques semaines, je la jette. Je jette Bilive et lui fais mal. Je fais souffrir Bilive et je me venge. Bilive a tout entendu. Elle s'enfuit. Elle court vers le pont au camion. Bilive aurait mieux dû savoir. On part jamais avant le dernier verset. Mais je l'aime, papa, je l'aime, pardon, mon père, monsieur le curé, je l'aime. J'aime Bilive et Dieu m'a eu. Dieu a gagné 1-0. Est-ce que je peux vous dire, mon père, comme j'aime Bilive, ce que c'est d'aimer Bilive? J'ai envie de vous dire comme c'est beau et neuf d'aimer Bilive. J'aime Bilive, mon père, j'aime Bilive. C'est comme un deuxième matin dans le matin.
J'aime Believe, c'est la lumière qui a changé. Les couleurs dehors sont plus nettes et je suis d'accord d'avoir deux épaules et que l'une soit très triste de Vincent et l'autre tellement heureuse de Believe. Et je suis d'accord d'avoir deux épaules et que peut-être alors Vincent m'a apporté Believe. Vincent avec ses airs de fantôme et de pas être là, de pas faire attention à comment ma papa va mal. En fait regarde bien tout et m'a confié à Believe et me confie Believe et continue de confier papa à maman et continue de confier maman à papa. Le monde est instable, nos mains aussi, mais Believe est le vent qui fait bouger et met de l'air dans tout comme une grande expiration. Et le vent ne craint pas le vent, et je veux alors bouger près de celle-là, Believe, qui bouge tout, et respirer près d'elle qui respire parmi les choses et pour qui le ciel est un des bras. Pardon, je m'emballe, mon père. Je croyais pas que la vie peut faire tellement de bien. Ce soir-là, entre nonnes et complis, seuls les routiers qui franchissaient le pont à cet instant purent témoigner d'une silhouette féminine enjambant le parapet. La nouvelle se répandit depuis le port et alentour. Dans la petite chapelle de l'abbaye se sont élevés sept oblats parmi les frêles cloches de matine des Notre Père mêlées de larmes. Au-dessus du clocher, les tourterelles, indifférentes, peut-être un peu moins nombreuses, voletaient en roucoulant. Sur le pont, devant Tristan immobile, les camions imperturbables poursuivaient leur route. Dans les champs, des insectes volubiles s'affairaient sur des bruyères pas encore en fleurs.